Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. Changó el esclavo. En las antiguas tierras del reino de Oyo, se cuenta la leyenda de Changó, un hombre valiente que fue esclavo en una plantación lejana. Su espíritu nunca se rindió ante las cadenas que lo aprisionaban, anhelando la libertad como un río ansía el mar. Changó, con su corazón lleno de esperanza y determinación, decidió buscar un camino hacia la liberación. Una noche oscura, bajo el resplandor de las estrellas, se adentró en el bosque sagrado donde crecían los árboles de Obi, buscando la ayuda de los dioses ancestrales. Con manos temblorosas, recogió las hojas sagradas y se robó la cabeza con Obi, implorando a los dioses por su libertad. El poder del Obi lo envolvió como un manto de luz, y una gran alegría llenó su ser. Sintió la energía de los ancestros que lo protegían y guiaban. Lleno de gratitud y emoción, Changó regresó a su choza y tomó su tambor. Con cada golpe resonante, invocó el espíritu de la libertad. El sonido poderoso de su tambor resonó en la noche, atrayendo a todos aquellos que escucharon y sintieron la llamada en sus almas. Los esclavos y los campesinos, cautivos de la misma opresión, fueron los primeros en unirse al baile de la liberación. Sus corazones latían al ritmo del tambor de Changó, y en cada paso de danza, sentían renacer la esperanza. Pero la magia de la libertad no pasó desapercibida para los oídos ajenos. El amo de Changó, despertado por el estruendo del gemilere, se llenó de envidia y temor. En su mente mezquina, sospechó que Changó había desenterrado tesoros enterrados para iniciar la fiesta, pues de donde si no habría salido aquella alegría y música. Lleno de ira y codicia, el amo decidió acusar a Changó de robo ante el gran Olofín, señor de los dioses y juez de las almas. Presentó su falsa acusación ante el trono divino, exigiendo justicia por lo que consideraba un acto de robo descarado. Pero Olofín, sabio y justo, demandó pruebas. El amo, incapaz de sostener su mentira ante el ojo divino, quedó en silencio. Entonces, los testigos fueron llamados y contaron la verdad de aquella noche mágica, donde la libertad se celebró con fervor y alegría. Por acusar injustamente a Changó, dictaminó Olofín con voz resonante: no solo le concedo la libertad que merece, sino que también serás castigado. Deberás entregar la mitad de tus riquezas para redimir tu alma y aprender el valor de la verdad. Y así fue como Changó, el esclavo convertido en símbolo de libertad, obtuvo su ansiada emancipación. La leyenda de su valentía y la justicia divina se extendió por todo el reino, recordando a todos que ningún grillete puede sofocar el espíritu humano cuando sueña con ser libre. Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.